Nasiam hasoman sahaporsayaon, martumpu do hita sonari huma panumbahan, marhasadaon bani parhingatan parmatei ni Tuhan Jesus. Tongon do naborinta in, janah ganup hanoyuponta iporsan Tuhan Jesus. Halani pardosaonta do Ia hona pantop. Anjaha iparsilangkon bani hayu parsilang in. Tapi igalangkon Jesus do dirini, gantung bani parsilang in. Tongon do ai. Ai gati do hita mardousa, halani parsahap na sambor, pangaba na so madear, paruhuran na buta. Hape bani abara ni Tuhan Jesus do haganupan dousanta. Domma igalari utang ni dousanta marhitei osa ampa darohni in. Sonaha ma anggo hita na igantungkon bani hayu parsilang in? Huahap lang sanggup hita. Lang mangasup hita mamorsan silang na borat in. Ai jolma na gale do hita. Ase pala maningon tarsilang Tuhan Jesus bani hayu parsilang in, igalari Jesus utang ni dousanta. Tapi haganup do hita mardousa. Seng dong ubahni, seng dong sipujion age ise pe. Ulang dong hita na merasa jolma na borsih ia. Ai gijang ni uhur do ai. Halak na merasa borsih, seng ipahaporluhon be panobus Jesus. Tari hita ma, pareksa hita ma hadiri. Ulang hadirion ni hasoman ipatonggor-tonggor. Ulang hahurangan ampa dosa ni hasoman isahap-sahapkon. Ai seng dong hita na talup i lobei ni Tuhan Jesus. Mari, kawahkon hita ma. Irik idingati hita haganup dosa ampa ingat hita. Domma isasap Jesus ganupan bani hayu. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Psalmen bindu 22, ayat 18, das hubani ayat 25. Sonon ma ihatahon. Boi do hubilangi haganup holi-holingku. Pasombuhkon do sidea mangidah ahu. Bagi sidea do hiouhu. Manjomput na sinurat do sidea pasal baju-bajungku. Tapi Ham Jahowa, ulang ma Ham mandaoh-daoh. Ham hagogohonku, oloskon Ham ma mangurupi ahu. Sai paluah Ham ma hosahku humbani podang, tonduyhu na lunganan on humbani sisilon ni baliang. Sai paluah Ham ma ahu humbani babah ni singa, anjaha bansah bahen Ham humbani tanduk ni horbou jalang. Ambilankononku ma goran-Mu bani saninangku. Pujionku ma Ham i tongah-tongah ni kuria in. Nasiam na mangkabiari Jahowa, puji nasiam ma Ia. Haganup ginompar ni si Jakob, pasangap ma Ia. Mabiar ma nasiam Bani, nasiam ginompar ni Israel. Ai seng ongga ipahiri, anjaha magigi Ia bani hadoyukon ni na madoyuk, anjaha seng ongga iponopkon bohini hubani, itangihon do sanggah dilo-dilo bani. Amen. Matuah ma na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 129, ayat 1 tambah 2. Riap ma hita jongjong. Silang, ai ma uhuman hubani parjahat. Uhuman silang, ai ma uhuman na majangin, janah dorun. Halak na iparsilangkon, ihira do halak na hona papa, janah tarbuang. Hujai do Jesus ipausih, age seng mardosa Ia. Ai nini Jesus do, Ham Bapa, marpangulaki ma uhurmu, ai seng iboto sidea na binahenni ai. Jumpah ma ari pakon panorangni, maningon mandagei hamatean ampa hamarsikon do Tuhan Jesus. Ia do na mamorsan dosanta, in ma parhiteian na ipasirsir Jesus, bahen hagoluan ni halak na porsaya. Ai nini Jesus do, sadari on, rap pakon Ahu ma ho i paradeso. Age pe domma manaron, anjaha borit pangahapni, tapi idingat Jesus do ganup halak mangirikkon pakon mangkaholongisi. Buei do na sirsir mangirikkon Jesus das hu dolog Golgata. Ai nini Jesus do, "Andin ma inang anakmu, andin ma inangmu." Sanggah sonai ma borat anjaha borit ni hamarsikon na mangonai bani Jesus, seng isolsoli uhur ni ganupan na masa ai. Tapi bani abarani do ganupan hajahatonta. Seng iparsalahkon Jesus hita pasal haganupan ai. Seng ipasintong Jesus dirini, ase maluah Ia. Tapi mangkawah do Ia hubani Naibata Bapa in, anjaha doruh-doruh mangindo pangurupion. Ai nini Jesus do, "Eli, Eli, lama sabaktani? Ale Naibatangku, Naibatangku, mase ma itadingkon Ham Ahu?" Turak-turak hadogas do Tuhan Jesus manaron hamarsikon i hayu parsilang in. Domma madurus darohni, domma bois hadogasni, domma lambin galek angkulani. Tapi anggo pambalosionNi hubani Naibata, seng surut age otik pe. Ai nini Jesus do, "Murahan Ahu." Ihorjahon Jesus do sura ni BapaNi hubani ibagas pongkit ni uhur ampa pambalosion na sintong. Age payah anjaha tungkis tumang dalan na ibontas Jesus, seng manulak Ia bani parentah ni BapaNi. Maningon das do hubani ujungni ganup horjaNi in. Ai nini Jesus do, "Domma salosei." Igalangkon Jesus do diriNi bahen galangan pardamean banta. Seng mardua uhur Jesus mambere hosa ampa darohNi in, ase dapotan hagoluhan hita. Domma gok anjaha dear do haganupan ihorjahon Jesus. Das bani ujung ni goluhNi, sai na totap do Ia setia hubani Naibata Bapa in. Ai nini Jesus, "Ham Bapa, hubagas tanganMu ma huondoskon tonduyhu." Saat di Yerusalem, seorang tak berdosa disalibkan, disiksa, akhirnya dihukum mati di atas Kalvari. Dipukul hingga berdarah, bilur-bilur di punggungnya, mahkota duri pada kepalanya. Dicaci, dicemooh, diteriakkan kematiannya. Berlebih Via Dolorosa, jalan penderitaan, Yesus Kristus, Mesias, menanggungnya. Dia lakukan karena kasih-Nya pada kita semua. Por la Via Dolorosa menuju ke Kalvari. Por la Via Dolorosa saat di Yerusalem, seorang tak berdosa disalibkan, disiksa, akhirnya dihukum mati di atas Kalvari. Por la Via Dolorosa, jalan penderitaan, Yesus Kristus, Mesias, menanggungnya. Dia lakukan karena kasih-Nya pada kita semua. Por la Via Dolorosa menuju ke Kalvari. Darah-Nya menyucikan dosa manusia, dibayar oleh seorang dari Yerusalem. Por la Via Dolorosa, jalan penderitaan, Yesus Kristus, Mesias, menanggungnya. Dia lakukan karena kasih-Nya pada kita semua. Por la Via Dolorosa menuju ke Kalvari. Por la Via Dolorosa menuju ke Kalvari. Darah-Nya menyucikan dosa manusia, dibayar oleh seorang dari Yerusalem. Por la Via Dolorosa, jalan penderitaan, Mandoding ma hita. Paima mandoding hita, masuki hita lobei persembahan pujian. Bani seksi Bapak. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 64 ayat 1 tambah 4. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Paima ijalo hita hata ni Naibata, na ipadas ni panditanta, puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 110, ayat 1 tambah 5. Kuasa-Mu, ya Tuhan, yang mengatasi pikiran dan hati kami, mendengarkan dan memahami firman-Mu. Mampukan kami juga untuk sanggup lakukan perintah Tuhan dalam hidup kami sehari-hari. Bagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Yesus, kami martonggo. Amin. Salam ma hubanta haganupan, Bapa Inang, kita Pemuda GKPS Harapan Indah pada hari ini, firman Tuhan dalam Jumat Agung atau bani peringatan matei ni Tuhan, hita humbani Heber pasal 5 ayat 1 hubani ayat 10. Kita masih secara resmi, ya. Heber 5 ayat 10. Sanggah jolma Ia, igalangkon do pangindoanni ampa elek-elekni marhasoman doruh banggal ampa ilu bani na boi paluahkon bani hamatean, anjaha itangihon do ia gabe maluah humbani habiaran ai. Anjaha dob gabe gokan dear ia, jadi bona ni haluahon sadokah ni dokahni ia bani haganup na mambahen. Katakan dalam bahasa, dalam hidupnya, ya, Yesus telah bahkan doa dan permohonan dengan ratap tangis dan keluhan kepada Dia yang sanggup menyelamatkannya, dan karena kesetiaannya ia telah dibebaskan. Dan sekalipun ia adalah anak, ia telah belajar menjadi taat dari yang telah diperitanya. Dan sesudah ia mencapai kesempurnaannya, ia menjadi pokok keselamatan yang abadi bagi semua orang yang taat kepadanya. Dan ia dipanggil menjadi imam besar oleh Allah aturan Tuhan adalah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan ada dalam kehidupan sehari-hari. Bapak Inang, jemaat yang terkasih, hari ini kita masuk dalam peringatan kematian Tuhan Yesus. Tapi tentunya yang kita mau lakukan bukan hanya, tapi banyak dan panjangnya penderitaan, bukan karena dosanya, bukan karena salahnya, bukan karena kesilapannya, tapi karena dosa kita. Bapak Inang, anggo hita mangindo, mari kita tarik mana kalau kita yang kita clearkan, Bapak. Ketika kita melihat Tuhan Yesus, apa yang kita lihat? Apakah kita lihat keluar dari yang tidak berhubungan dengan, karena hanya salah dia? Atau bagaimanakah perspektifnya? Firman Tuhan ini mengajak kita untuk menarik ke diri kita pribadi-pribadi. Bagaimana kalau saya yang mengalami penderitaan yang dialami? Bagaimana kalau saya yang menderita? Oleh karena itu, Bapak Inang haganupan, pengenangan akan penderitaan Yesus dan itu dimulai dari hari Rabu hari bulan Februari, kalau tahun ini tepatnya tanggal 22 Februari, itulah perayaan Hari Abu. Kita tuju dikenang bagaimana kita mengenang penderitaan Yesus sampai kepada hari Minggu yang lalu kita mengenang Yesus Yerusalem, karena di sana Yesus pelukan, Yesus sambut dengan meriahnya, dengan daun palem yang diambil dari ladang, dengan beras, cila, dengan beras yang dibawa cila dari jumanya, dengan salib yang di kayu di bawah hias. Kita mengatakan, "Hosana." Kemudian hari Kamisnya, bersama dibasuh kaki. Kaki mereka dibersihkan, dibasuh oleh Yesus. Lalu Yesus berkata, karena mereka lagi makan, Paskah melewati dan bebas dari Mesir. Merayakan Paskah kita. Mereka Paskahnya itu Paskah pesta merdeka. Jadi Yesus waktu itu agamanya dan juga rombongan-rombongan murid mereka lalu mengadakan tradisi Paskah itu, mereka makan roti. Tetapi waktu itu roti yang dimakan itu bagi-bagikan dan dikoyak-koyakkan. Ya. Nanti ada rotinya itu besar, koyak-koyakkan, dicabik-cabikkan. Apa yang mereka lakukan Kamis? Nah, nanti dagingku akan terkoyak-koyak. Anggur di cawan inilah darahku. Nah, itulah yang terjadi Kamis. Lalu Yesus kemudian berdoa ke Taman Getsemane, itu, "Ya Tuhan, kalau kiranya cawan ini, Tuhan, janganlah. Tapi apa yang menjadi kemauan-Mu, bukan kehendakku." Ai ma isi doa. Kemudian Yesus ditangkap, sangkal oleh Petrus tiga kali. Petrus yang selama ini mengatakan kepada Yesus, "Yesus, ke mana pun kamu, aku akan ikut." Petrus pernah berkata kepada Yesus, "Yesus, Engkau adalah guruku. Kalau kamu ditangkap, aku juga ikut ditangkap. Kalau kamu nanti mati, aku juga mati." Apa kata ayam berkokok, kamu sudah kali. Tiga kali kamu menyangkal aku. Orang akan berkata, kamu, tapi kamu bilang kamu tidak kenal sama. Korbankan. Yesus mengorbankan diri, disalibkan, dia menderita karena siapa? Dia menderita, dia disalibkan, dia dibunuh, dia menderita karena Bapak Inang hita haganupan, yang paling menyakitkan lagi, keputusan untuk Yesus disalibkan bukanlah dari bangsa penjajah. Karena waktu itu Yahudi Israel dijajah oleh, maka Romawi itu raja atau Herodes, ada hakim Pilatus. Tetapi bukan mereka yang memutuskan supaya Yesus disalibkan. Yang memutuskan Yesus disalibkan itu bukanlah penjajah, bukanlah Raja Herodes, bukanlah Pilatus. Bukan. Punya sendiri, sebangsanya sendiri. Orang salibkan dia, salibkan dia. Mulut yang tadinya mengatakan Hosianna, Hosianna, Hosianna di hari Minggu yang lalu itulah yang kemudian mengatakan salibkan dia, salibkan dia. Sakit nggak? Tarik tadi kepada wajar sekali tadi. Sedangkan jadi pada kita. Dan kita ingatkan bahwa firman Tuhan hari ini, Tuhan Yesuslah dan menyelamatkan. Jesus do bona ni haluahon. Bapak Inang hita haganupan, dalam teks kita ini digambarkan Ibrani, Ibrani ini adalah kitab yang dituliskan untuk orang yang percaya kepada Yesus. Yang tadinya mereka itu mereka berpencar. Sudah masuk Kristen, sudah, ya, sekarang mereka berpencar, merantau, diaspora di berbagai tempat. Dan ketika mereka tinggal di tempat perantauan dan kita sebagai orang Kristen, identitas orang Kristen itu punya dampak kepada kehidupan mereka. Identitas Kristen itu kan mereka itu kalau kita bandingkan orang Kristen sekarang mungkin beda, ya. Orang Kristen jemaat mula-mula waktu itu, mereka hidupnya itu terancam. Kenapa? Karena orang yang katanya orang Kristen itu dimusuhi, dianggap adalah orang-orang yang, dianggap adalah orang-orang yang kecil, rendah. Identitas orang-orang Kristen mula-mula ternyata tidak menyenangkan bagi mereka. Mengalami penderitaan, mereka mengalami sengsara yang dalam kehidupan orang. Bapak Inang hita ganupan, tak jarang ketika orang Kristen menghadapi pergumulan, mereka merasa galau. Mereka merasakan kecil. Ih, gak jadi. Kerjaanku gak akan. Padahal kalau soal kinerja saya lebih disiplin daripada dia. Saya lebih aktif daripada dia. Saya lebih berkualitas pelayanan dan juga pekerjaan. Tapi kenapa diangkat jadi kebanyakan? Kita karena kita agama K. Itu juga dialami oleh orang-orang zaman dahulu. Mereka juga mengalami pergumulan secara ekonomi, juga mereka terbatasi. Secara jabatan juga mereka, secara tingkatan karir juga mereka dibatasi. Di situlah pergumulan yang mereka. Dan ketika mereka punya pergumulan itu, tak jarang mereka mengalami patah arang. Ya, asa. Oleh karena itulah penulis kitab Heber ini, penulis kitab Ibrani ini mengingatkan kepada jemaat mula-mula, ya, ingat Tuhan tidak punya penderitaan yang seperti yang kalian alami. Itulah konteks dari Ibrani ini. Penulis mengingatkan, ya, boleh ditampilkan lagi ayat 7, bahasa Indonesia saja ya. Penulis ini mengingatkan kepada jemaat mula-mula, dalam hidupnya juga, Yesus Tuhan, waktu dia manusia, dia juga sudah menderita. Dia mempersembahkan doa dan permohonan, ratap tangis dan keluhan kepada dia. Nah, apa itu maksudnya? Nah, tadi Yesus. Tuhan Yesus satu mendoakan bangsa, akan supaya pengikutnya dalam persatuan. Tuhan Yesus juga mendoakan dirinya, kalau boleh Tuhan, karena saking beratnya penderitaan itu, siapa sih yang mau mengalami penderitaan? Kata, mohon. Yesus berdoa dan memohon kepada Dia, artinya Allah. Karena Allah sanggup menyelamatkannya dari maut, tapi Yesus berkata, tidak mulai. Dan ternyata doa itu didengarkan oleh Allah Bapa, mengalami penderitaan, Yesus mengalami penderitaan, disalibkan, tapi walaupun dia disalibkan, dia menang akan maut. Itulah yang kita lihat dalam konteks. Berikutnya di ayat 8 dikatakan, Yesus sekalipun dia adalah anak Allah, dia anak Tuhan, tapi dia telah belajar taat, taat dari yang telah tanya. Dan dia melampauinya, dia melewati setiap derita itu dengan sabar. Dia melewati setiap kesusahan itu dengan tabah dan sampai kepada karena itu kataan Tuhan Yesus melalui kata-kata sampai kepada ujung kata sudah selesai. Setelah Yesus menyerahkan dirinya kepada Tuhan, kekalahan Yesus kannya. Makanya Yesus berkata, "Eli, Eli, lama sabakhtani? Ya Bapaku, Allahku, Allahku, kenapa?" Yang tadinya Yesus itu adalah Allah dan manusia, ya, 100% dan Allah 100%. Kekalahannya meninggalkan kemanusiaan. Lah berat dan paling sedihnya Yesus sebagai manusia biasa sama sekali mengalami penderitaan di kayu. Tidak ada yang mengatakan ada nggak itu berkata ada. Yang salibkan itu ditinggalkan oleh biasa sama seperti kita. Kalau kita sakit ya, itu sakitnya luar biasa. Tadi waktu ditampilkan nggak tahan melihat. Nggak kebayang saya yang sakit aja, tergores pisau aja sakit. Bagaimana kalau itu sakitnya tusuk, dipaku di mahkota duri, tusuk kepala kita dengan mahkota duri, tombak lambung dengan tombak, itu sangat-sangat tak terkatakan lagi. Yesus merasakannya sama seperti kita merasakan. Dan inilah yang diingatkan oleh Yesus sudah menjalani sakit, derita, sengsara itu, dan sampai kepada ujung, ke puncak dia melewatinya, dan dia selamat. Dia menjadi pokok keselamatan kita. Selamat kita. Dia menebus kita, menggantikan kita di kayu salib. Yesus dipanggil menjadi imam besar oleh Allah ikut peraturan Melkisedek. Artinya, Bapak Inang yang terdepan, inilah menariknya kita orang Kristen, ya. Hanya mati dan bangkit kembali. Tidak membanding lainnya, agama-agama lain apakah ada bangkit kembali? Tapi agama Kristen itu punya suatu keunikan, mana Tuhan kita mau tragedi, tragedi yang tak pernah kan kita, Tuhan bisa mengorbankan diri. Dan Tuhan itu mau mati untuk kita dan kemudian bangkit kembali hari yang ketiga, sehingga kita akan menjadi hidup dalam Tuhan Yesus. Pada kita genupan, kita mengenang Via Dolorosa dan kemudian Yesus dipanggil suatu gelar di Yahudi. Jadi kita harus baca juga di Perjanjian Lama supaya di Perjanjian Lama ada gelar imam besar. Imam besar inilah yang berperan ibadah di Bait Allah. Perannya yaitu tugasnya adalah menerima persembahan korban, korban, ya, kalau ada yang berbuat dosa maka dia wajib bawa korban persembahan ke, dan hanya orang-orang tertentu yang bisa mengorbankan, membakar korban itu dan menyerahkannya. Hanya orang-orang tertentu yang bisa masuk ke ruangannya itu, ruangannya itu tidak bisa dimasuki orang lain. Hanya orang itu yang bisa masuk ke sana, hanya orang itu yang bisa menggalangkan galangan situ. Dan orang itulah yang namanya. Nah, ketika di Perjanjian Lama imam besar itu menggalangkan persembahan korban penebus dosa kepada Allah, Perjanjian Baru lah yang menjadi besar. Dialah yang menjadi korban perdamaian kita. Yesus tidak mengorbankan yang lain, Yesus tidak mengorbankan siapa pun, Yesus tidak mengorbankan domba atau apa pun, tapi dia sendirilah yang korban pembakaran itu. Yesus sendirilah yang mengorbankan dirinya jadi perdamaian. Nah, makanya Bapak Inang dikatakan di sini, Yesus dipanggil oleh Allah. Ayat yang, ya, lagi Ibrani, ya, kita ingatkan tentang Yesus, ingat ya. Dan Ia, artinya Yesus, Yesus dipanggil menjadi imam besar. Dialah yang menjadi pendamai kita dengan Allah. Dialah yang mengorbankan, bukan korban siapa-siapa, tapi korban dirinya sendiri. Dia korbankan diri perdamaian kita. Peraturan Melkisedek. Nah, imam besar waktu itu. Ya, nama yang, karena dia tercatat sebagai baik. Tapi imam besar korbankan dirinya kan kita. Bapak Inang haganupan, inilah yang menjadi berkat bagi kita pada Jumat Agung ini, bahwa kita sudah diselamatkan. Luar biasa pengorbanan Yesus kepada kita, luar biasa Dia memberikan dirinya untuk menyelamatkan kita. Lalu bagaimanakah respon kita, Bapak Inang? Ada sebuah ilustrasi, Bapak Inang, kita bayangkan dulu kita, misalnya kita ada dalam perahu, kita sedang jalan-jalan di atas perahu dan perahu mengarungi sebuah lautan. Lalu tiba-tiba terjadi badai di laut itu. Jadilah topan yang sangat-sangat dahsyat. Badai topan itu mau menjatuhkan, mau menenggelamkan perahu kita. Badainya sangat besar sehingga kita sangat-sangat terancam. Tidak ada harapan. Tidak ada lagi harapan untuk selamat. Tidak ada lagi harapan untuk tiba di daratan. Lalu di tengah-tengah situasi yang sangat genting, seperti tiba-tiba ada seorang yang datang. Ada seseorang, manusia biasa, manusia biasa yang mau menyelamatkan kita, dan dia angkat kita, menggendong kita di lautan itu, dia antar kita ke tempat yang aman. Dalam situasi bagaimanakah perasaan kita ditolong, bantu? Bapak Inang haganupan, di tengah-tengah masa saat pandemi juga, tengah-tengah banyak badai, tanda kutip. Badai di tengah-tengah keluarga, badai sakit penyakit, badai ekonomi, badai sekolah dan kuliahan dan lain sebagainya, damai di tempat pekerjaan dan lain sebagainya. Ketika ada yang menolong kita menghadapi itu, bagaimanakah perasaan kita? Bapak Inang haganupan, mungkin kita akan merasa berutang. Kita akan merasa kita berutang budi atau berutang nyawa kepada orang yang menyelamatkan. Begitulah gambarannya kita dengan Tuhan Yesus. Dia sudah menyelamatkan hidup kita dan menolong kita. Haganupan, kita hidup saat ini, kalau mungkin hidup kita saat ini masalahnya berkurang dari, bukan karena kebaikan, bukan karena kehebatan kita, tapi karena bantu kita. Karena Yesuslah yang memikul salib kita, maka kita tahan. Aduh. Bagaimanakah respon kita pada Bapak Inang, ada dua jenis respon manusia ketika sudah menerima Agung, ingat Yesus mati untuk kita. Pertama, tetap jana, jana. Tetap tahan dalam. Tapi yang kedua, ada juga orang-orang kembali. Ada juga orang yang kembali berbuat salah, kembali menyimpang dari firman Tuhan, dan kembali melakukan dosa. Dan itulah orang-orang yang akan salibkan dia. Jadi, inang bapa haganupan, kita mau masuk kepada kelompok yang mana? Ini sekarang pertanyaannya kepada bapak inang pribadi-pribadi. Ini pertanyaannya kepada bapak inang na maposo. Ini pertanyaannya kepada sekolah minggu. Kamu mau jadi orang yang Tuhan atau menyalibkan Yesus? Nah, katakannya. Setiap kali kita masuk doa orang akan menyalibkan. Walaupun di luar perbuatan kita baik, hati kita bukan yang. Tapi hendaknya kita seperti kelompok orang-orang yang tetap berhosiana, memuji Tuhan, memuliakan Tuhan. Supaya betul-betul hidup kita itu hidup baru. Sama seperti seksi Bapa GKPS Harapan Indah. Sudah marvokal grup tadi. Luar biasa vokal grup seksi Bapa. Karena darahmu, karena darah Yesus mengalir dari salib ini, mengampuni dosa kita. Aku mau jadi hidup baru. Amin. Inang yang mengaminkan ya. Bapak tadi nggak, mana tadi bapak tadi? Ya. Yang tadi nyanyi kan bapak-bapak ya. Aku mau hidup baru, aku mau bukan hidupku lagi. Kan ada kan, Pak? Bukan hidupku lagi, tapi hidup Yesus adalah hidupku. Amin. Ini masih pemuda yang menjawab ini. Oh, bapaknya belum ya? Ya. Setelah kita mengenang Yesus yang mati di kayu salib, menderita, berdarah, terluka, bahkan menghabiskan nafas nyawanya, kita menjadi orang-orang yang mau, jangan mau menyalibkan dia lagi. Jangan mau lagi menyiksa dia lagi, tapi marilah kita memuji Tuhan, memuliakan Tuhan dengan hidup yang baru, hidup bersama Tuhan Yesus, hidup dalam firman Tuhan. Amin. Amin. Luar biasa. Yuk, jadi sekolah minggu, bapak, pemuda, ya, wanita, ya. Kita semuanya muji Tuhan. Inang bapa haganupan, kita semuanya akan menerima perjamuan kudus kecuali sekolah minggu ya. Di perjamuan kudus inilah kita mengenang bagaimana roti anggur itu adalah tubuh Yesus. Daging yang terpecah-pecah, darah yang tercurah untuk menebus dosa kita. Dan ini bukanlah perintah orang lain. Ini adalah perintah Yesus. Ketika malam itu bersama-sama, masih hidup, masih bersama-sama dengan para murid, Yesus perintahkan, "Lakukanlah seperti ini ya, supaya kalian ingat aku." Kita akan melihat sebuah video yang judulnya Remember Me, ya, artinya ingatlah aku. Di sini juga ada makna kita mau menghapus, ya, meminta penghapus pada Tuhan dan ingat Yesus. Di malam itu Yesus disangkal, dia diporsou. Muridnya sendiri mengatakan, "Aku tidak kenal Yesus." Lalu Yesus memecah-mecah roti, dia berikan roti kepada teman-temannya. Dia berkata, "Inilah yang diberikan bagimu." Inilah darah yang dicurahkan. Ingat aku, ingat Yesus. Di malam itu, Yesus juga ditolak. Dia berdoa kepada Yesus berkata, Ketika aku rasakan Amin. Pasona hita, martonggo ma hita. Kasih Bapa, kami mengingat peristiwa penderitaan dan kematian-Mu, Tuhan. Kami mengingat dan mengenang bagaimana rasa sakit yang Kau rasakan, rasa kecewa, rasa hina, bahkan Engkau ditinggalkan oleh. Inilah, ya Tuhan, yang membuat kami semakin kuat menghadapi pergumulan kehidupan di dunia ini. Mampukan, Tuhan, semua jemaat-Mu, Tuhan, untuk tetap menatap kepada-Mu, melihat Yesus di kayu salib. Ketika kami punya pergumulan, biarlah kami tetap ingat kepada Tuhan Yesus. Ketika kami punya suka duka, biarlah kami juga tetap melihat kepada ketabahan, kesabaran. Ketika kami up and down, Tuhan, kami tetap rasakan Yesus hadir di tengah-tengah hidup. Darah Kristus korbankan untuk menyelamatkan kami, dan biarlah kami mengingat Engkau, ya Bapa, dan kami dosa-dosa kami semua, salah dan silap kami. Biarlah kami semakin lagi tak dan kekuatan. Terima kasih, Bapa, mampukan kami untuk menjadi garam dan terang di tengah-tengah kehidupan kami, bawa damai. Terima kasih, Bapa, kami serahkan kami, jemaat kami yang sedang lemah, yang sedang sakit. Kami doakan setiap, Tuhan, anggota jemaat-Mu, Tuhan, yang sedang mengalami penyakit. Kami juga mendoakan keluarga kami, Tuhan, yang jauh dengan kami, yang juga sedang mengalami. Kan, ya Tuhan, dengan darah-Mu, bilur-bilur darah-Mu, Tuhan, biarlah Engkau menyembuhkan mereka, biarlah Engkau yang memberikan mereka kekuatan, berikan mereka pemulihan, jamah mereka lama. Juga kami mendoakan jemaat-Mu dalam setiap pergumulan-pergumulan, dalam setiap juga usaha kami, Bapa, di KPS, juga masih berjuang untuk keadaan gereja. Ada banyak sekali, Tuhan, Kami menggunakan dana melalui, kami menggunakan dana melalui barang. Ya Tuhan, semua Kau curahkan rezeki kepada jemaat-Mu. Kau curahkan, Tuhan, berkat karunia kepada keluarga GKP, makin lagi satu nama-Mu. Terima kasih, Bapa, buat luar biasa, Bapa, kalau Tuhan, kami masih bayar 100 juta kontrak. Kami harus memang, Tuhan, mencari, cari menggunakan dana. Kadang-kadang ada yang mengembangkan, kadang ada yang meminjamkan, Tuhan. Tuhan, kami sekarang, Tuhan, mau kami ini gereja yang baru. Sudah punya, Tuhan, gedung yang permanen, kami sudah punya yang aman. Kami juga, Tuhan, kami, Tuhan, Jakarta. Mereka tidak bisa beribadah di gereja mereka, Tuhan. Mereka tidak bisa beribadah di gereja yang sudah mereka bangun. Dan kalau ibadah di gereja, kan tidak kan yang katakan yang tidak baik, tidak menyalibkan Yesus lagi. Terima kasih, Bapa, ina kami, Tuhan. Panjatkan doa syukur kami ini kepada-Mu, Tuhan. Panjatkan doa kami pribadi-pribadi. Dalam nama Paima hita galanganta, tangar hita ma lobei 1 Kronika 16. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobei. Sombah ma Jahowa marpakeian na mapansing. Sonari patumpu hita ma galanganta. Yang terindah, hati yang mulia, hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku, mengalir setiap waktu. Tiada pernah berubah kasih-Ku. Kasih yang terindah, hati yang mulia, hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Puji hatiku, selalu tiada pernah berubah kasih-Mu. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah yang tak ternilai, yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Indah. Hati yang mulia. Kutemukan dalam-Mu, Yesusku, pujian hatiku selalu setiap waktu. Tiada pernah berubah kasih-Mu. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai, yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Yesus, Engkau kukagumi. Karya terbesar dalam hidupku, yang tak ternilai, yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah yang tak ternilai, yang kumiliki dan Yesus, Engkau kukagumi. Yesus, Engkau kukagumi. Yesus, Engkau kukagumi. Sonari masuk ma hita bani horja baga na pansing, ase hubani hita na domma angkat sidi, ya, ase riap ma hita haganupan manjalo horja baga na pansing. Kita persiapkan diri kita, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding nomor 99, ayat 1 tambah 3. Sai papakis Ho Tonduy-Mu, sai tadingkon ma uhur-Mu. Ho bayani Aron, jumpah hasonangan, ai sonang Riap ma hita jongjong. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dousanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni. Marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardousa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu bannami, Tonduymu na pansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon uhurnami. Ase lambin na tenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Mandoding hita bani Haleluya nomor 151, ayat 1, 2 tambah 3. Riap ma hita jongjong. Hita ganup na hinarga ni Naibata. Iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Parpadanan na pansing ai ma hataridahan ni idop ni uhur ni Naibata hubanta. Halani ai martarima kasih ma hita hubani Naibata, na dob paluahkon hita marhitei Anakni, Jesus Kristus. Bani na sihol ijalo hita ruti pakon anggur na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Kristus, roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai balosi ham ma sungkun on. Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus, na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop ham, na dob mamorsan janah manasap dosamu. Ihaporsayai ham do? Huhaporsayai. Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in? In ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus. Ihaporsayai ham do? Huhaporsayai. Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru. Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu, janah manasap dosa ni sidea. Ra do ham? Ra do ahu. Ibagas malas ni uhur, Naibata manjalohon pengakuan na sisonai ai, tarpuji ma Naibata marhitei haganup pargoluhanta. Amen. Mandoding ma hita, hundul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 100, ayat 1 tambah 2. Anggo sonai paunduk hita ma uhurta mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanna na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti borngin sanggah na hona patahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai. Ibere hubani susianni irik ihatahon, jalo nasiam ma anjaha pangan ma, dagingku do in na binerehkon mangkopkop nasiam, bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea. Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on padan na baru do on marhitei darohku, na diduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasampan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Ihatahon Tuhanta Jesus, dagingku do on na iberehkon mangkopkop ham, jalo ham ma. Siap ma hita jongjong. Jalo ham ma anjaha pangan ham ma. Dagingku do in na binelehkon mangkopkop ham. Ma na manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase hubani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokah. Ihatahon Tuhanta Jesus, jalo ham ma anjaha inum ham ma, darohku do in na iduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan dosa nasiam. In ma na manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase hubani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokah. Amin. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami pardear layak janah na unja hubannami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ganup binere-Mu in tonduy pakon angkula-Ku. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na sumurung, puji-pujian pakon tarima kasih do talup sombahkononnami hu Bamu. Halani marhitei idop ni uhur-Mu, itubuhkon Ham do hanami, paduahalihon, hubani hagoluhan na gok pangarapan, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na matei. Domma italuhon Ham sibolis hamatean pakon nagori toruh. Na mangelek do hanami hu Bamu Tuhan, pargogohi Ham ma hanami, laho mangkagoluhkon hamonangan-Mu in, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus sihopkop hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Kuria ni Tuhan, laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat Jumat Agung ma hubanta haganupan. Ibadah sudah selesai, mari kita saat teduh sejenak. Salam ma hubanta haganupan. Ya, tarpuji Tuhanta, domma dear mardalan ibadah perayaan Jumat Agung i kurianta. Tugah-tugah hubanta, borngin on lang adong partonggoan. Jadi ase ibotoh hita haganupan, baru na paduahon, hubani sipartugas untuk perayaan Paskah ase koordinasi antigan nasiam latihan. Baru na terakhir, untuk Paskah, ibaen kuriatta do Paskah sekolah minggu. Jadi hubanta orang tua ase taruhon hita sidea hu gareja on. Maridi rumah ganti baju boi do ijon. Ase ulang mulak-mulak ge, kan adong do, uli taruhon hanami sonai uli. Halani ipungkah sidea jam 6 pagi. Janah on porlu tumang do ase adong kesan hubani niombahta sonaha do tongon perayaan Paskah. Jadi arap uhur nami ase ari Minggu jam 6 boan hita niombahta hu gareja on. Ase sidea pe boi homa mandihuti perayaan Paskah. Hita masuk gareja songon na somal, 9.30. Jadi ai ma na songon tugah-tugah hubanta, sahali nari tarima kasih padas hanami, bani na rup hita mandihuti perayaan Jumat Agung bani siang ni ari on. Selamat Jumat Agung ma hubanta haganupan. Ya, sipartugas ase maju hu lobei, ase coba igeseri meja-meja on boi marsalaman hita.